perfection, baby. Now I see you're there in my reflection. You're a part of me, the missing piece. Yeah. Hide and seek till I find you. Find you. Find you. Yeah. Hide and seek till I find you. Find you. Find you. Hide and seek till I found you, my love. You and me will be forevermore. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Está iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Meus amores, hoje eu vou dar uma limpada aqui na casa. Eu vou dar uma lavada naquelas cadeiras, cara, aquelas cadeiras estavam muito sujas. E vou arrumando aí. Aí, assim, o que eu for fazendo, eu vou mostrando aqui pra vocês. Porque, na verdade, eu nem sei o que eu vou fazer, porque é muita coisa pra fazer. E mexendo com obra. Aí, é limpando e sujando. Então, eu vou fazer aqui o que eu vou ver que dá pra fazer hoje. Aí, eu vou fazendo e vou gravar aqui pra vocês. Meus amores, comprei um liquidificador. Porque o meu liquidificador quebrou. Quebrou não, ele queimou. Ele queimou e eu tava sem liquidificador. E aí agora eu gosto de fazer suco. E eu tava sem fazer suco, sem fazer nada praticamente, por causa do liquidificador. Aí eu comprei esse liquidificador. É branco, eu queria o preto, mas não tinha o preto, eu comprei o branco. E... porque aqui a batedeira, a sanduicheira, aqui em casa, a panela, a airfryer aqui é tudo preto. Aí eu queria um liquidificador preto, só que não tinha, só tinha esse branco, eu peguei esse primeiro. Que eu tô precisando. E passei no mercado e trouxe sabão em pó. Trouxe aqui esse miojo aqui também, feijão, papel higiênico e essa milarina de fazer cuscuz. Nós chamamos milarina. É bom no milho de fazer cuscuz. Eu comprei esse sabão. Esse aqui é bom esse sabão. O detergente veio derramando. E veio derramando muito, olha. Sabonete. I've been seeking for the glory. Say my name. And I've been trying to write my own story in the search for fame. I'm sitting here in this empty room. Walls keep tumbling down. 'Cause I ain't got nobody. I always feel so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, night on till midnight. I want somebody to hold my hand. 'Cause I got my head in the
clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I try to get everyone to see me. I play my games, but I just end up looking like a showcase. I haven't myself to blame. I'm sitting here in this empty room, walls keep tumbling down. 'Cause I ain't got nobody, so lonely when the day is through. I'm in the spotlight, not home till midnight. I want somebody to hold my hand, 'cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. Ooh, ooh, I'm getting really scared of heights. I'm in the spotlight, not until midnight. I want somebody to hold my hand, 'cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. I used to spend time with all my friends, but who's gonna like me if I'm not there? 'Cause I got my head in the clouds, but I'm getting really scared of heights. Amores, eu lavei as cadeiras, por causa que as cadeiras estavam muito sujas. Mesmo que elas tá estragada, né? Tem umas que nem tá prestando mais, mas eu lavei, porque muito suja é ruim. Aí tá tudo limpinha. Lavei a mesa, lavei essas outras cadeiras aqui também, que essas outras cadeiras, elas eu nem uso, né? Quem usa mais é os gatos que gostam de deitar nelas. Aí eles, principalmente quando tá chovendo, aí todo mundo deita nas cadeiras. Aí eu vou lavar o chão também, que o chão tá sujo, que eu tava desenformando meus pesos, aí sujou tudo de areia. E lavei as cadeiras tá limpinha. Agora eu vou lavar a cozinha. Já lavei a mesa ali, aí eu vou lavar o chão. Já limpei lá dentro já tá tudo limpo, já limpei. Passei só um pano, agora eu vou lavar a cozinha e dar uma organizada ali naquela louça, lavar a louça, lavar o banheiro e lavar a área aqui do fundo. Take me in your arms, guide me through this storm, feel your hand in mine, everywhere I go. You're the memory when we were young. It's like a fever hanging on. We all feel heartache sometimes, yeah. And right now I feel
not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe, but it feels like you're the one who saves me. When I try, but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. I'm trying my best to hold on. It's not easy, but I'm feeling stronger with you. And the days don't work out the way I thought they would. And before you there was no one who understood. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try, but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. No, I can't get enough of what you do. No, I can't get enough of what you do. Enough of what you do. I'll give you my everything. It's not much, but it's all I have. You know we could run to a place where we belong, but I need you there with me to go on. Sometimes I can't see, but it feels like you're the one who saves me. When I try, but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. Meus amores, a área ficou assim. Eu lá limpei ali, né? Só fica aquela baguncinha ali no canto do banco. Mas a mesa eu encostei lá na parede. Coloquei as cadeiras ficou bem limpinha. E ficou assim, organizado. Tem uma baguncinha ali em cima da pia, que é uma roupa que eu vou colocar na máquina, um sapato ali pra lavar. Aí o banheiro também ficou limpinho. Só faltou um tapete, mas não tem nem como colocar tapete aqui, porque colocar tapete que molha tudo. Aí eu deixo sem, nem invento de colocar. Aí os gatos já tá tudo ali, sentado nas cadeiras limpas que eu lavei. E aquela baguncinha ali eu vou deixar pra noite, porque a água já tá indo embora. Então aquela louça ali eu acho que vai ficar pra mais tarde. Mais tarde eu lavo elas. E essa saca aqui é uma saca de manga, que eu vou lavar elas e vou escolher as que tiver mais durinhas. As que tiver mole demais eu jogo fora. Aí as que tiver mais durinha eu vou lavar e colocar ali dentro, por causa de mosquito. Aqui tá cheio de mosquitinho, acho que é por causa das mangas. E ficou assim. Agora eu vou tirar uns capa de sofá que eu lavei aqui da máquina. Aí eu vou estender aqui dentro, porque lá fora tá... Hoje tá bem nublado. Toda vez que a gente pega o celular para gravar, o carro dos ovos passa. Aí hoje tá bem nublado. Tá, acho que o vídeo vai ficar até um pouco escuro, porque tava chovendo.
Aí agora aqui parou de chover, aí tá nublado. Agora eu vou colocar as capas de sofá aqui dentro, colocar aqui dentro. Vou colocar aqui dentro porque lá fora se colocar vai molhar tudo. You had me at a low, 'cause where you go is where I go. I don't need nobody. O bom da máquina é porque as roupas já saem praticamente quase secas. Aí qualquer vento que bater nelas, aí agora já seca. O bom é isso. Se fosse no tanquinho, tava pingando água, aí tem que pôr lá fora. Mas como é na máquina, que sai praticamente seca, eu já coloco aqui. Aí qualquer vento ou amanhã amanhecer de sol já seca. Meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo meu. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!